Хӗвел пек ҫутӑ та ӑшӑ салам пултӑр сире, хаклӑ куракансем. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче илемлӗ те чуна ӑшӑтакан саламсенчен йӗркеленӗ ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Хаклӑ атте-анне, ырӑ тус-тӑван, шанчӑклӑ юлташ, юратнӑ савнӑ мӑшӑр ҫумра пулнинчен нимӗн те ҫук пулӗ пахи. Пурнӑҫри кирек епле йывӑрлӑхра та вӗсем пире пулӑшаҫҫӗ. Ӑслӑ сӗнӳ-канаш парса, ырӑ та ӑшӑ сӑмах каласа йӑпатаҫҫӗ. Хурлӑхӗпе савӑнӑҫне те пирӗнпех пайлаҫҫӗ. Вӗсем ҫумра пулнӑранах чун-чӗре хаваслӑхпа тулать. малалла пурӑнма вӑй-хӑват хушӑнать. Ҫакӑншӑнах мӗнпур ӑшӑ туйӑма, юратӑва вӗсене парнелес килет. Ҫак кунсенче тус-тӑванӗсемпе савӑнӑҫлӑ уяв паллӑ тӑвакансене чи ырӑ та ӑшӑ сӑмахсемпе саламлама та вӑхӑт ҫитрӗ. Пӗрремӗш саламлӑ ҫырупа паллашар. Атте-анне юратнӑ пек пире никам юратас ҫук. Атте-анне юратнипе эпир ниҫта хур курас ҫук. Аттесӗр ҫак пурнӑҫ тунсӑх та тӑлӑх туйӑнать. Ун ӑшӑ сӑмахне илтмесӗр, ҫепӗҫ йӑл куллипе киленмесӗр пӗр кун та иртмест. Ҫӗртме уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче пирӗн чи хаклӑ та ҫывӑх ҫыннӑмӑр, хисеплӗ атте, юратнӑ мӑшӑр, Патӑрьел районӗнчи Кӗҫӗн Арапуҫ ялӗнче пурӑнакан Владимир Анатольевич Кустов хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ турӗ. 46 ҫул хушши кун кунлакан икӗ хӗрӗпе тата ывӑлӗпе киленсе пурӑнать. Тӗпренчӗкӗсене мӗн пӗчӗкрен юратса, тивӗҫлӗ ӑс парса ҫитӗнтерчӗ. Пурнӑҫра хӑйсен вырӑнӗсене тупма пулӑшрӗ. Пирӗн атте ҫав тери хастар, вашават та ырӑ кӑмӑллӑ ҫын. Кирек епле ӗҫе те ӑста пурнӑҫлать, пуринпе те кӑмӑллӑн калаҫать. Юратнӑ аттемӗр, эс пуртан тӗнче илемлӗ. Эс ҫумра чух хӗвел те ӑшшӑнрах пӑхать. Сана эпир уявпа чӗререн саламлатпӑр. Ҫӗр ҫинче миҫе хурӑн ҫавӑн чухлӗ ҫул пурӑнмалла пултарсан. Утас ҫулу чӑваш сурпанӗ пек тап-таса та яп-яка пултӑр. Вӑй-халу иксӗлми ҫӑлкуҫ пек тапса тӑтӑр. Яланах хаваслӑ та ырӑ, чунупа ҫамрӑк пул. Чир-чӗр мӗнне пӗлмелле ан пултӑрччӗ нихӑҫан та санӑн. Уйӑх пек ҫутӑ кун-ҫул, ҫурхи хӗвел пек ырӑ кӑмӑл. Инҫет ҫул евӗр вӑрӑм ӗмӗр, чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, куҫ тулли телей, тус-тӑвансемпе шӑкӑлтатса пурӑнма ҫутӑ ӑраскал сунатпӑр. Хастарлӑху нихӑҫан та ан иксӗлтӗр. Ӗмӗр сукмакӗ такӑр та вӑрӑм пултӑр. Ял-йыш сума сутӑр. Эпир сана хисеплетпӗр, юрататпӑр. Саламлаканӗсем юратнӑ мӑшӑрӗ, икӗ хӗрӗпе ывӑлӗ тата мӗнпур ҫывӑх тӑванӗсем. Ӑна саламласа Светлана Яковлева шӑрантаракан юрра эфира кӑларма ыйтаҫҫӗ. Юрӑ тесе пуҫларӑм та юрӑ евӗр пулчӗ-ши? Чуна пырса тивтертерӗм, тӗллев патне ҫитрӗм-ши? Эй, тӑванӑм, тӑван, мӗнле эсӗ пурӑнан? Эсир лайӑх пурӑнсассӑн пире икӗ хуталан. Эй, тӑванӑм, тӑван, мӗнле эсӗ пурӑнан? Эсир лайӑх пурӑнсассӑн пире икӗ хуталан. Ташӑ тесе ташларӑм та ташӑ евӗр тухрӗ-ши? Пурте пӑхса савӑнчӑр те савӑнмаллах сикрӗм-ши? Эй, тӑванӑм, тӑван, мӗнле эсӗ пурӑнан? Эсир лайӑх пурӑнсассӑн пире икӗ хуталан. чӑн та савни тупрӑм-ши? Эппин пӗрле пурӑнмашкӑн пиртен кӑна килӗ-ши? Эй, яшсемпе хӗрсем, пуҫлар пӗрле юрлама, чӑваш юрри янратӑр, атте-анне савӑнтӑр. Эй, тӑванӑм, тӑван, мӗнле эсӗ пурӑнан? Эсир лайӑх пурӑнсассӑн пире икӗ хутаван. Эй, яшсемпе хӗрсем, пуҫлар пӗрле юрлама, чӑваш юрри янратӑр, атте-анне савӑнтӑр. Эй, яшсемпе хӗрсем, пуҫлар пӗрле юрлама, чӑваш юрри янратӑр, атте-анне савӑнтӑр. Эй, тӑванӑм, тӑван, мӗнле эсӗ пурӑнан? Эсир лайӑх пурӑнсассӑн пире икӗ хутаван. Эй, тӑванӑм, тӑван, мӗнле эсӗ пурӑнан? Эсир лайӑх пурӑнсассӑн пире икӗ хутаван. Юлташсӑр ҫын туратсӑр йывӑҫ теҫҫӗ халӑхра. Тымарӗпе ҫирӗп те вӑйлӑ йывӑҫ кӑна турат ҫумне турат хушма пултарать. Ҫавнашкалах кӑмӑлӗпе ҫирӗп те тӳрӗ Вера Васильевна юлташ ҫумне юлташ, тӑван ҫумне тӑван хушать. Вӑтӑрмӗш ҫуралнӑ кунӗ тӗлне вӑл хӑй ятне кӑна мар, чӑваш халӑх сумне ҫӗре ӳкермесӗр утса ҫитрӗ. Хӑвӑрт утассинче ӑста спортсмен Европа тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусенче Раҫҫей гимне пӗрре мар янраттарнӑ. Тӗнче рекордне те ҫапса курнӑ. Анчах та чӑваша килӗшӳллӗ сӑпайлӑхпа, ҫитӗнӗвӗсемпе мухтанмасть Муркаш пики. Хӑйне ура лартакансем пулнине те ас тумасть. Анаткас Апаш ялӗнчи Нина Геннадьевнӑпа Александр Федорович Соколовсен йӑвинче кун ҫути курма тивнишӗн кӑна хӗпӗртет. Хӑйпе пӗрле икӗ пиччӗшӗн телейлӗ ҫемйисемпе, савнӑ мӑшӑрӗпе пӗчӗк савӑнӑҫне кӗрекере пайлать. Кӑмӑлӗпе уҫӑ та тарават хуҫа уявӗнче чӑваш, мордва, вырӑс, тутар тата ытти халӑх валли те вырӑн ҫитмелле. Тӗнчипе сапаланнӑ юлташсен ырӑ сӑмахне илтме тивӗҫ тӑванӑмӑра паян хӑй утса тухнӑ ҫухрӑмсем чухлӗ пурӑнма сунатпӑр. Тарпа пиҫӗхтернӗ кӗлеткине сывлӑх тултартӑр тесе калатпӑр. Яланхиллех уру айӗнчи тумхахсене асӑрхамасӑр тикӗссӗн те сулмаклӑн утма сунатпӑр юратнӑ юлташӑмӑр, тӑванӑмӑр. Ҫут ҫанталӑк хӑй илемӗпе савӑнтарать. Хитре кайӑк хӑйӗн илемлӗ юррипе. Ҫывӑх юлташсем кам мӗнпе пултарать. Эс паянхи кун мана сар чечекпе. Ан вӑтан манран, эс ан вӑтан, Шурӑ хурӑн хыҫне ан пытан, Виҫӗ хурӑн хушшинче сана ҫавах тупам. Ҫуралнӑ кун ячӗпе сана чечек, Эс хӑв маншӑн сарӑ чечек пек, Эп сана кӑна сар чечекӗм юратам. Эрнере пулать пӗрре канмалли кун. Ҫак кунпа каять ман пурнӑҫ ҫулран ҫул. Ҫулталӑкра пулать пӗрре ҫуралнӑ кун. Пурнӑҫра пӗрре килет вунсакӑр ҫул. Ан вӑтан манран, эс ан вӑтан, Шурӑ хурӑн хыҫне ан пытан, Виҫӗ хурӑн хушшинче сана ҫавах тупам. Ҫуралнӑ кун ячӗпе сана чечек, Эс хӑв та маншӑн сарӑ чечек пек, Эп сана кӑна сар чечекӗм юратам. Тен юраймарӑм чуна ҫак. чечек пек аҫар. Сан пекки таврара маншӑн урӑх ҫук. Чӗрере ҫак чечеке упраса хӑвар. Сан патне те манӑн урӑх ҫулӗ ҫук. Сан вӑтан манран, сан вӑтан, Хӑш сӑмахсем мана каласан, Эп пӗлетӗп, анчах эсӗ мана юратан. Ҫуралнӑ кун ячӗпе сана чечек, Эс тата маншӑн сарӑ чечек пек, Эп сана кӑна сар чечекӗм юратап. Ан вӑтан манран, эс ан вӑтан, Хӑш сӑмахсем мана каласан, Эп пӗлетӗп, анчах эсӗ мана юратан. Ҫуралнӑ кун ячӗпе сана чечек, Эс хӑв маншӑн сарӑ чечек пек, Эп сана кӑна сар чечекӗм юратап. Анне, мӗн тери хаклӑ ҫын вӑл. Мӗн пӗчӗкрен хӑй ӑшшине, юратӑвне хӑйӗн тӗпренчӗкӗсене парнелет. Ҫывӑх ҫыннӑмӑр ҫумра чухне кӑмӑл ҫӗкленет, вӑй-хӑват хушӑнать. Ҫак илемлӗ кун эпир пире кун-ҫул парнелесе телейлӗ ҫитӗнтернӗ, халӑха юрӑхлӑ пулмашкӑн вӗрентнӗ юратнӑ аннемӗре, ҫывӑх та хисеплӗ ҫыннӑмӑра, юратнӑ мӑшӑра, Тӑвай районӗнчи Тӑрмӑш ялӗнче пурӑнакан Михайлова Наталья Владимировнӑна чунран шӑранса тухакан чи илемлӗ те ҫепӗҫ сӑмахсемпе саламлама васкатпӑр. Ҫӗртме уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче вӑл хӑйӗн 50 ҫулхи юбилейне паллӑ турӗ. Пирӗн аннен ӗҫченлӗхӗ, тӑрӑшулӑхӗ, ырӑ кӑмӑлӗпе сӑпайлӑхӗ пирки нумай калама пулать. Пӗр вырӑнта нихӑҫан та лармасть вӑл. Иртен пуҫласа каҫченех тӑрмашать, кунӗн-ҫӗрӗн канма пӗлмесӗр ӗҫлет. Ачисемшӗн, мӑшӑрӗшӗн, тӑванӗсемшӗн пурӑнать. Мӑшӑрӗпе вӗсем пирӗн аттепе Владимир Петровичпа 25 ҫул ытла ӗнтӗ пӗрле пурнӑҫ ҫулӗпе утаҫҫӗ. Ывӑлпа хӗр ҫитӗнтерчӗҫ. Иккӗшне те аслӑ пӗлӳ парса пурнӑҫри вырӑнӗсене тупма пулӑшрӗҫ. Ҫулсем иртрӗҫ, эпир, ачисем, ҫитӗнсе вӗҫен кайӑксем пек тӗрлӗ ҫӗре салантӑмӑр. Санпа, аннеҫӗм, пире ҫухрӑмсем уйӑрсан та, нумай вӑхӑт пӗр-пӗрне курмасан та пӗлсем, эсӗ яланах пирӗн чӗрере пурӑнатӑн. Юратнӑ ҫыннӑмӑр, уявпа сана чунтан саламлатпӑр. Пире мӗн пӗчӗкрен ӗҫе хӑнӑхтарса, ырӑпа усала уйӑрма, ваттисене хисеплеме, ҫут тӗнчене юратма вӗрентсе ӳстернӗшӗн, савӑнӑҫра та, хуйхӑра та юнашар пулнӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫ тайса сана кӑмӑлтан тав тӑватпӑр. Кашни кун сан савӑнӑҫпа тулли пултӑр. Хӗвел шевли евӗр ҫиҫтӗр сан сӑну. Куҫсем телей куҫҫулӗпе кӑна шывланччӑр. Тус-тӑванусемпе, ҫемьепе савӑнса, пурнӑҫ илемне туйса кӑна пурӑнмалла пултӑр санӑн. Эпир сана юрататпӑр, хисеплетпӗр. Ҫак пурнӑҫра чи ыррине кӑна сунатпӑр. Йышӑнсам илемлӗ юрӑ пиртен. Сана саламласа хӗрӳ Ольга, ывӑлу Сергей, мӑшӑру Володя тата мӗнпур ҫывӑх тӑванусем. Мӗн ҫинчен шутлатӑн эсӗ, аннеҫӗм, ик куҫу тулли вӗри куҫҫуль. Кантӑкран куҫна суман илмесӗр, ачусем манман-ши тетен пуль. Аякра пуян. Чун тунсӑхра шӑпланнӑ, тунсӑхласть килмест-ши тет тӑван. Сан чӗрӳ вара ҫапла кӗтет-ха, ывӑлна тӑван киле чӗнет. Вӑл сисет тӗпренчӗке килет тет, хурлӑхӗнче те тарса сӳнет. Сан чуну, сан чӗрӳ манпа юнашар, сан ӑшу ҫумӑрлать, шартлама сивере лӑплансан эс аннеҫӗм куҫҫульна ан юхтар, ан хурлан каҫсерен часах килеп сан чуну, сан чӗрӳ манпа юнашар, сан ӑшу ҫумӑрлать, шартлама сивере лӑплансан эс аннеҫӗм куҫҫульна ан юхтар, ан хурлан каҫсерен часах килеп эпӗ килеп. Тус-тӑван кӗрекене пуҫтарӑнсан чун хаваслӑхпа тулать. Ырӑ та ҫепӗҫ сӑмах янрасан ӑшӑ туйӑм чунра ҫуралать. Илемлӗ те чуна ӑшӑтакан сӑмахсем эсир те илсе ҫитерме пултаратӑр, хисеплӗ кураканӑмӑрсем. Ҫывӑх ҫынсене паллӑ кунпа саламлар, ҫутӑ йӑл-кулӑ парнелӗр. Ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм саламлӑ ҫырусене ҫак адреспа йышӑнать. Ленин проспекчӗ 15-мӗш ҫурт, Наци библиотекин хушма ҫурчӗ. Ҫакӑнпа паянхи кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Тепре тӗл пуличчен чипер пурӑнар.